Hello, welcome back to my channel and thank you for viewing this video. Tu hi June tarik 4, 12 makhai jingkah matah nikho masapen chu ahin. Hiche video veho jouse nabonchauvin kipa thu kahin phongin ahi. Mi matanga jinei ho, chule iti seidam, thinglhang lah dung ham lamphai tol dung hijongle atamjo hi, kum chapang chacha a under age ti ding ham, kum lhinglouva jinei ho jong khu idoh a le, ipi dinga hibanga inama jinei ham o, tile kalunggel banga, hichu chu kabol nomin, hichu kabol nomin, kaso jou tapon, chuphatna chu, hitia hi kamo jinei ahitai, ahilouva le, ju le sa ana nelou ho jong khu, hinkho theng tahtah ana mang tamtah jong chu chomkhat jou tengle hinkho thenglou tahtah amang un, biri khaini nelou hon jong tichun aneh ti tabang khat ahilouva le, 2010 kum a chun prostitute lah a, Pastor Elvis ne Lalem prostitute ho akoi lai jong chun na kana toh lai chu amaho koma chu kihoupi a le, ipi dinga hitia hi, lou lah a naneh a, ahilouva le ipi dinga hitia hi natahsa hi nakijoh a, hitabanga hinkho nama nam iti a le chun amaho chun hitabang, hitabang lunggel lungtup ho chu kanei ahin, ahivang kanei chu kabol doh jou pon, ka inkoten jong eibol jou pon tin, tamtah hi a chu hinkho kasetlou ahi ti tamtah um e. Chule newspaper ho lah, WhatsApp ho lah, ivet na jongle mi suicide kihilouva le, akithat ahilouva le, akiman tamtah jong umin, ama le ama hinkho kilah jong tamtah um jin ahi. Hicheho jouse hi, ipi dinga hicheho jouse a cause ho jouse ipi jeh ham tile, chan chunga lung-oi lou jeh a hitabang chu um ji ahi. Hijeh chun chan chunga lung-oina, oi theina dinga hin, Christian khat ihina diuva hin, nasatah a eihon jong phatah a pan ilah u ngaiyin ahi. Bible, First Timothy bung 6 chang 6 ma kona chun, ahin lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah chu ahi. Ajeh chu eihon vannoiya hin imacha ihin polut pouve. Chule hichea kona jong imacha ipohdoh thei dingu ahipoi. Ahinla eihon an neh chule nihchen ponsil inei uva, hiche chu ilunglhai jeng dingu ahi. Houlungu ho vang chu lhepna a thangkol a chule ngolna tintang le suhset nomna lam tamtah alhalut jiuvin, miho suhgam le manthatna alhalhumsah jiuve, atin ahi. Hiche Bible chang, First Timothy bung 6 chang 6 ma kona chang 10 chan hin simna bang chun kicheh tah in imu tauvin ahi. Ahin lunglhaisel a Pathen ngaisah chu phatchomna tah ahi, ati ahi. Ichan chunga lhung ho jouse hi pamthemna, chule santhemna, lung-oina nei kiti hi Christian te in hah lheh jongle, hiche chu taona toh thua, ilungsunga Jesu Christa itahsanna ilungsunga hi Pathen in lungmonsah lhagao hin, in hung chenga, Jesu Christa ilungsunga achen phatna chu, hitabanga chu hahsa lheh jongle ichan chunga, ichunga thil hung lhung jouse hi pamthemna nei theina kiti chu eihon inei u angaijin ahi. Hinge mihem hina chu mi pengthah hijongleu hen, tahsa a hing ihina lai jiuva chu vetda jong kinei jin, muda jong kinei jin, chule ilunggel bang achelhah lou tengle mihem hina chu lung kingaisetna tamtah jong um jin ahi. Ahinla Christa anei tahsa mihem hina chu pengthahna inei vang chu apha jing jing kichang ding ahipon, ilunggel ingaito jouse lhung lhung jing ding ahipon ahi. Ahinla hitia igel ingaito bang ahung lhun lou tengle jongle chun itabanga chu lhahlhohpina aneilou hela. Hiche kagel kangaito kagut ho jouse Pathen phatsah lou hintin, Pathen in pha asah phat hung lhung ding ahi ti lunglhaisel a pamthemna kiti Christian tahsan chate hon, abol ding pen le ibol ding pen, ijui pen dingu ahi. Hitabanga ichan chunga itabang apha hung lhung jongle kiletsahpi lou hela Pathen thangvah a, ase ito teng jongle chun thohhat tah a taona toh thua hicheho jouse chu Pakai lungdei lama thil genthei hahsat ithong chu thoh galkaina inei a, hicheho jouse chu lung-oina inei tengle chun Pathen in phattheibohna eipeh diu ahi. Ahinla hahsat genthei ito tengle thoh jou talou hela, hiche chu kadei hin, hichu kabol hin kalhung jou tapoi tia ikingolsah dan a, ahile chu isem Pathen lunglhai louna jong ahin, chuteng jongle eiho dinga jong manthahna, chule hitia chu Eima ho kiu hilouva, inu, ipa, i u, inao, icha, itu, imou, chule ite ikhang a dinga jong chu manthahna, jum le jachatna kiti, ichenkhompi ding kipa lou, kipa lou hin, ei ikipah lou tah le lung-oimo sesa i um jing kei chu, eia dinga ei lungthim kipah lou jong thu chom hi ichenkhompi ding kipah lou ahi. Hijeh chun nang nalungthim a kipana nanei thei louva, alhung jouse Pathen toh nathohkhom thei louva, lungkim louna, lung ultik toh hinkho naman jing a le, nachenkhompi naji nacha dinga jong, natu nacha namou ahilouva le, nanu napa nate nakhang dinga jong hahsa tah ahi. Hijeh chun nang le kei tunia phatah tah a Christian hinkho a ikigol angai in ahi. Bible, Psalm number 37 chang 4 na khun, Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthim a nadeichan napeh ding ahi, atin ahi. Hijeh a ken jong kahinkho a ka experience khat kahin seidoh nom chu ipi ham tile, neocha kum 11 a penthahna nei kahin, ka Christian hinkho kahin man a jong hi Pathen jal in kum ahung sot tho tan. Ahinla, mihem hina a tua ji le cha kanei a, cha thum kahin nei tan, ka inneipu jong umin, ahilouva lam chom chom a hahsatna gentheina kagel tabang a chelhah louna tamtah hung tile, mihem hina in kingaisetna um kigo jin ahi. Hitobang situation phat le chun kagel jin, O, Pathen in phatthei eiboh lai, Pathen in phatthei eiboh a, kadam lou teng le kadam thei lai, Pathen in kipana eipeh ti ho, kahahsat, tua sa hahsat gentheina khong tia kaum lai nikho chu kagel, Pathen in hichan chan a damna eipeh a, dammo jong le kijen thei a eikoi a, nethei don thei a eikoi a, hichan chan a eipuina ti ho, ikin iti chu hoi lung-oi louva kaum thei ding ham, Pakai kakhel tai nei ngaidam in, ti hi kataona jin ahi. Akah kum teng le i inneipu jong chu igel lou lou jong hung hithei ji hitai. Ichateu igel lou lam lama um thei. Ithilgon ti ho jong igel gel lou lama um thei hi. Hiche jouse chu mihem hina pamdan ithip lou teng le lhahlhohpi um thei hi. Tekah na khat kahin seidoh nom in tu, Pathen thu kahin upload louna hi, ahung sot thim vang lah tan, hiche kah sunga hin boina jat chom chom jeh a chu kahin boldoh jou lou hin lockdown toh. Chuteng le, lockdown hung hile kanao toh kaum hin, kanao jong college chu akai thei lou phat in langa ahung um tan. Hichu, hiti chun kahung kiseimo a chu Pathen thu kahin upload thei lou ahin. Pathen jal in, Pakai na thutep bang ti album, YouTube a official a la khat kahin upload tan. Hichu khu full album dinga kabol u ahin, keiho, kei le ka inneipu toh kangaito kagon dan hona chu, May tarik 8 na hi release bol ding, ti hi kangaito hon ahin. Hichun tao ni, kamaicham seh hon a Pathen koma an ngol in jong katao hon in na. An ngol in jong katao, nikhat jong hi an ken jong an kangol. Aman jong ana ngol in shooting kabol kon hon in jong. Le shooting kabol chai in hon Pathen jal in shooting hon ahung kichai tan ahile aban in an ngol taona kanei kon in releasing program ding hi date 8 ti hi kabol hen le chulai KBC head ka office a head, deacon board ho toh jong a program ho kahin sem a mi jouse ready ahitan program ho jong chu, hita chu draft a kibol a print out ti bouseh avat ahitan. Hiti chun, guest kakou ho ding hen lang, minister pa ding hen lang, VIP ho ding hen jong le neilou hahsa sasa chun apa athu in kala hon in sum tamtah seng in, 30,000 val lang seng. Hita chu tamtah hi, ni la ka batch ho gei gei ti kahung gu hon tan hile. Ahinla phalou helou in, phalou helou ti ding ham, gel sa, gel le ginchat sangin hitabang hin boina hung um tan la kabol thei hon tapon ahi. Chuchun nasatah in kapona in ahinla, hiche keu chu hung hitapon. Ahile, tichun thil dang dang jong chu kakigotna bang hon ahung hithei tapon hile. Mihem hina chun kapona ahinla, hichea chun kalungthim a chu, eihoupi khat chu ipi ham tile, Pakai, an ngol a shooting bol ding kona katao va, an ngol a ka inneipu toh katao va, iti dan a Pathen in eisanpeh thei lou ham. Ahilouva le ti ho chu kagel in hile, ipi dinga hitabang natna ho hi um thei hite o, tua chapang neocha cha jong kihi kit, nai ho nu nao chapang kihi kit hi, mihem hina dipchatna le lung-oi louna kipah lou tah hinkho kana mang in ahi. Hichea chun kalung, jingkah nikhat tabang chu teng kum le nilhah kaken in hile, o, kei Pathen cha kahi in. Ken katao vanga chu keima hi hina, keima dei bang banga chu hinkho kaman, sum le pai nei chu nei louvin um jing jong le. Ahinla kabol katoh gon ho jouse chu hina bangin um ta hih jong le. Pathen in kei dinga phat pha eigonpeh ding ahi ti chu kigel lhahna, kalungthim a gel a kana, nasatah in Habakkuk themgao pa in, theichang ga ho, theichang ho ga tahih hen lang, chule loi le bongkul ho a jong imacha um tahih le, kei vang Pakai a kakipa jing ding ahi, ati chu kagel doh in. Chuteng le, Psalm number 37 chang 4 na chun, Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthim a nadeichan napeh ding ahi, ti hiche Bible hang chu nasatah in eihoupeh in, Pakai, kachan chunga itobang situation hijongle, nang chunga, nangin neigonpeh ho jouse lunglhaisel a pam ding kahi, kagel kangaito ho jouse lung tahih jong ti chun nasatah Pathen koma kakilhan in ahi. Hichu kakam a kaseidoh lou vanga chu kalungthim a hi nasatah a lunglhadohna kanei ahi. Hichu chu neokhat bou kahin sei ahin. Hijeh chun igel, iplan, pre-plan igon ho jouse achemo nung. Ahile ingaito ho jouse igel tekah khat banga chu ka inneipu dinga jong chu kei chu agel toh kabah lou kum tamtah um ding ahi na. Ka inneipu jong tabang chu gel lou kum ding hijongle. Hijeh chun jinei kahi tah jeh a chu ka inneipu chu itobang hijongle lunglhaisel a kakipah a, itobang hijongle aman kei jong chu itobang hijongle ama lunglhaisel a acheng khom teni chu kakilunghei una lungkimna kakinei hun angai. Hijeh a chu, Christian insung nung chu kibol jing thei ahi na. Hiti tobang hinkho a chu nang hinkho a nung chu, tunia nang nungah nahi vanga chu, nadei tobang bang, naloi nagol chena bang, sim jou bang, naja jou louva jongle, ichan chunga lungoina hinkho hi, kipah tah a lungthim kipah tah a hinkho iman a le, itahsa damtheina jong hin, Pathen malsom ichanna khat jong ahi. Hijeh a chu, lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah chu ahi, atina ahi. Hijeh a chu, lunglhai lou, achan chunga Pathen in atepeh, atepte chunga, igonpeh chunga hi lunglhaina inei a, kathil, itobang thil hung lhung jongle, Pathen in kei dinga pha asah ahin, aman eipuina lampi a hi kache jing ding ahi tia, kipah tah a hinkho iman thei a, santhemna, chule pamthemna, contentment kitina, lungkimna, lungchan kimna chu inei tengle, eisem Pathen chu ichunga hung lunglhai ding kipana hinkho chu eipeh ding ahi. Sum le pai tamtah nei vanga chu kipana um ahipon, lungkimna um ahipon, ahinla imacha neilou jongle hen, lungthim kipah tah le, ichan jouse chunga lungoina inei tengle chun, eima hinkho ikipah tengle, ichenkhompi, iji, icha, inu, ipa, ite, ikhang, i-u, inao dinga chu kipana ahi na. Hichu chu adon phah jiu ahi. Hijeh a chu nangin ima jouse lung, nachan jouse chunga lung-oi mona, lunghi mona, lunghi lou tah toh nahinkho naman a le, lung nabol natoh jouse jong chu lolhing thei pon tin na. Lunghang teh toh le, lung-ul teh toh a jam, ipi ti sei da ha, lungkim lou lou jing, lung-oina nei thei lou ho hinkho hi, kipana hinkho lhom ahi. Hiche lung-oina nei thei lou ho kipana hinkho lhom tah jeh a chu, abol atoh ho jouse chu lamjang thei ji lou, kipah louna, kipah louna tah chu um ji, hiji ahi. Hichu ilungthim a kipah tah a thil ibol tengle, ase hung lhung jongle apha jongle, Pathen in eigonpeh ahi tia, pamthemna nei, santhemna nei tengle chun, lung-oina hinkho nei tengle hin, Pathen vangbohna jong kichang ahi. Hijeh a chu sopi u le naote ho jouse, tunia hi kahin seidoh nom chu, contentment is a great gain. Ahi chu, gal jo theina chun, itobang hinkho um jongle, ichan chunga lung-oi angai jin ahi, isan phah lou tekah khat banga example in ken hin sei tadin lang, kei, ihet soh ma banga chun Pathen jal in, lhasam tah kahi vangin, gel phah lou louvin hahsatna gentheina tamtah akichu ji tah hijongle, iphah kalval ding ho, Pathen in eigonpeh ho jouse hi, ipi ti sei da, ihinkho hi taona toh thua, taona phat tah tah a jingkah itho te ikilhan doh a, ilungthim pua nilhah ilup kon tile, nilhum gei a Pathen in eipui dan ho toh gel ji a, o, kache thei a, lam kajot thei a, kache le kavale thei a, ahilou vale tobang um a le, Pathen huidamna kachan ahi, hicheng hi alhingset jenge, ti hi nei ngai jin ahi. Ken jong hitichun Pathen jal in, kisei tile, kisei henlang hile, kalhahsam lheh, kamitmo lheh vangin, akah le mihina, o, ipi ti dinga hiti hijat a, lung-oi louna kanei got ding jongle, o, ipi dinga hitobang ham, Pakai in kipah thanom dinga eiseipeh in, itobang situation, ipi hung jongle, kachunga lhung lhung ho jouse, kipah tah a kasan them ngai je, kagel them lou, chomcha khat kalungthim kana vamangsa, lung-oi louna kana nei lou te, kana nei te ho hi, Pakai nei ngaidam in tia kakilhan ji ahi. Hijeh chun tunin eiho jouse jong hin, ipi ham, lung-oi louna, lungnop louna inei ho jouse, hiche ho jouse chu Pathen jal a taona toh thu a, Paul in kati hi kachup kachup a kathu a kanunsah ahi chu na. Tahsa a ideichan, ingaichan, ibol nom, iche nomna bolna dinga hin, ithanopna, ilunglutna khat, idei khat bolna dingin, apa thun jong kibol in, akibol jou in ahi na. Tuchun kin release kabol doh thei lou vanga, album kabolna a jong hi, ngailut jal a Pathen natohna a mihon sponsor ibol vanga, alhangpi hin, aning ka akin sum le pai tamtah kasei chu, kanei lou vanga chu, taona toh thu a, alampi kaum chu. Hijeh chun ithanom, ijakai hi, ilung alutna Pathen a itao teng le ihon tahsa jong nahon jong nahet hon a, naneh nom nadon nom ipi ham um teng le, hihen nati teng le hiji hen a. Hijeh chun lhagao hinkho a jong hi kihambol tah, Paul in kati hi kachup kachup a kathu a kanunsah ahi ati ma banga chu ihon jong hin lhagao hinkho a jong hi Satan in ilungsung uva dissatisfaction, lungkim louna, lungchan kim louna, lungthim, Pathen koma lunghan nomna inei nau jong hung um thei, hiche ho jouse ipi ham Satan natohna hiji ahi na. Hijeh chun ichan chunga lung-oina, lungchan kimna inei teng le hin, kipana hinkho kinei. Eiman ikipana hinkho chu, eima sese kipah hita louva, iji, icha, inu, ipa, insung mite hon adon phah thei ahi na. Hijeh chun nang kipah lou hita hinkho naman a le, nangma kiu kiu hilou, nachenkhompi ho jong genthei ding ahi. Hijeh chun Pathen in damna eipeh a, chule damlou jong le hin kijen thei a ikoi a, i Pathen in eipuina ho hi, apha, apha, Pathen phattheibohna ichan te ho, apha, apha ho hi, sim jing le sim jou, sim sen lou ahi, hiche ho jouse chu igeldoh jiu angai in ahi. Ken jong hiti chun kagel jin ahi, hiche jeh a chu Pathen jal a lhasam jong le hen, itoi phei phei thei hi, tuni lha a mihem hin a, kahin seidoh nom pen chu ipi ham tile, tun lockdown jong hitan, natna jong jat jat a hung kisei jing kei tan ahile, ibol nom, itoh nom, ahilouleh lam chom chom a, tahsa mihem hin a neh le don in a ilungthim igelna, lungkim louna, lungchan kim louna, ahilou lung-oi louna tamtah inei kha a, ahile chu lunghimo tah hinkho iman man jing a le, eima tahsa jong kipah thei lou, insung jong ichenkhom jong kipah thei lou a hinkho iman kha ding chu tijat men a, hinkho seithei ihilou hijeh chun, chomcha imkhom sunga hi, eima jong ahithei chan kipana dingin kihabol hitin, i insung mite ho jong eia kona chu lively tah hithei le ding. Nanga kona naji, ei lung-oimo tah le lunghimo tah imum jing a le insung mi jong atoh kha ji hijeh a chu, ichenkhom sunga chu kipah tah a hinkho man angai, leiset hinkho ahi. Akichai nung teng le, thi nung sanga ipi ti seidam, phatna hinkho kiseito ji sanga chu, tu hinkho idam sung petna hi, iphat phatna hi kiseipi to ji ngai in ahi na, lungkim theina dinga chu, ken kasei jin ka inneipu koma, ken nang kapachatna, pulpit a Pathen thu kaseina hi henlang, kahoulimna ipi na hijongle, ka inneipun eitosot jal a Pathen vahchoi lang kasah a, ka inneipun eitosot jal a Pathen a katoh a, hitia nang kapapu hi, nabol jong chu ahi na. Hijeh chun leiset hinkho a idam sunga hi, nangin jong keiya dinga hin, ipi ham akah kum teng le, min eipachat lheh jongle, nangin neipachat lou, nangin neipachat chu manlu pen ji hi, ihinkho damna hinkho chomcha inei sunga hi, ikipachat to a, iphatna lai, i positive side lang hi kisei toto ji ngai ji, ti hi kasei jing kei jin. Hijeh chun, nupa, jicha ho jong hi, ijipa in, ijinu in iphatna ipachat isei a kipah banga chu in jong ijite ho kipana hita chu lungkimna, lungkim sel a tahsa jong lungkim tah in hinkho iman a, lhagao vang lungkim sel a iman uva le phattheibohna kichang ding ahi ti chu kahin iseidoh nom hin tin, tuni lha a jan sot nung hita jongle tuhin pung ijat tam. 12:49 ahung hitan, Pathen thu chomcha ikihoulimna te ho va hin, Pathen deilou lam isei kham le Pathen in eingaidam intin, ahinla phatchomna thei Pathen in ilungsung uva na atoh ma le, kei a ding hin nangho a dingin ibonchan Pathen in phattheiboh pi tauhen, kakipah e, umnom cheh tauvin.